Assalamu alaikum warahmatullah. Eçé ezzonoré maille, koum añárar inor hálot dekí de duniyair mazé, ezzonoré maille híyan mazé zodi 10 zon zodi Ruáingga táadde óile, héçe zodi ezzonoré honikka maredde óile, ar 10 zone át bóut diyóre sai táke. Hotá buijjó né? Maa bolar duk hontú fadde honné, Ruáingga moredde hontú ói fare né, héntu moredde. Hotá buijjó né? Sulluk nai de ettú. Galgánor uore sulluk, dilor uore sulluk nai. Dilor bútottu ador muhábbot nai galgánor uore. Hotá no buzó? ARSA likinor sóbuddar kemor mazé hodún asé. Bekkún ekkattá ói zagói foribó. Aijja moilleyó héi, hailla moilleyó héi. Óine? Añára mora loiyaré, mora loiyaré honó bec kom nai, Ruáingga zati ehón. Nize buzí failló, nizoré nize buzí failló. Ar zon ekkán añáre decára hoódde híyan mori zonottún aró, híyan mori zagói de héttin aró bicí dhoóñr, mori zon bout bála. Hotá buijjó né? Tuáñra decára báca hén hoódde, hotá híyan, buijjó né? Tuáñra háñci háñci zuri duri, mane, ar zonottú hórat kuñzi kuñzi hoódde, Ruáinggar dóilla doulotola manúic furá duniyait óddo nái. Buijjó né báiyain? Ruáinggar dóilla doulotola manúic furá fitibir mazé, furá duniyait nái. Ruáinggar híyanor dóilla decó furá duniyait nái, Arkanor dóilla. Héndilla ekkán dec, héndilla doulotola manúic Ruáingga hoóde hín. Hotá buijjó né? Sairó mikkár mazé barik. Aijja hé manúic hoçé ar zonor hotá hín fúna forer. Báca kuttá ókkol, endilla, ondilla. Aijja zodi Ruáinggattú gairot híyan táito, sóbur nogoredde ine nogoróggoi. Buijjó né? Sóbur nogoredde cótor mazé 98 zon ARSA sóbuddar. Óine manúic ín ekkattá ki ói no fare, kemor mazé. Mor bazi ókkol, 1000 moribó de ettú. Sur dhahaid de ekkore fúrai zaibo ettú mazé. 1000 moribó de. 10-12 lakottú 1000 moribó de, aró hodún táibo basi. Mor báiye, ek báiye zodi ARSAr abar tuille de óile, híbar uore zodi honikka oñl tuille de óile, zedikkín ARSA sóbuddar modotgar asé, bekkúnottú ekkattá ói zaibo, hítara hái fela foribó. Tuñí aijja moilló, añí decára manúic, añí mora ódo de. Hotá buijjó né? Añára mora, báci de, doriyar mazé zendilla báce, no dhufile, no loi zendilla báce, añára héndilla ódo de. Añárattú honó kúl nái, honó tor nái. Buijjó né? Te hé zagar mazé añára aijja moilló héi, hailla moilló héi, héen hoiyóre ARSA sóbuddarottú ekkattá ói zagói foribó. Foitto kemor mazé. Hotá no buzó? Foitto kemor mazé ARSA sóbuddar hodún óibo? Tin borator dui borat ARSA sóbuddar óibo. Dilor sóbuddar no de hétolla ói no faredde. Mor báiyain, buijjó né? Dilor sóbuddar no de híyanolla ói no faredde. Dilor sóbuddar zane dile gairot ola, iman ola sóbuddar óito buli muhábbot ola, garanti ói faitto. Buijjó né? Garanti ói faitto. Zanoré forba no goitto buli garanti ói faitto. Añáttu dec nái, duniyait táki añáttu honó laf nái. Hotá buijjó né báiyain? Añáttu dec nái, duniyait táki honó laf nái de. Hotá buijjó né báiyain? Añáráttu dec no tákito buli yá uggúa dusára hotá accíl de, mor báiyain ókkol. Dec nái de hínottú duniyair mazé no tákon sa. Aijja uite ók, ite ók. Hotá buijjó né? Ruáingga zati hoó de ibáre, Ruáingga nam ar zedún Ruáingga kualar. Aijja sur óggoi, dhahait óggoi, ze óggoi, gom manúic óggoi, hóraf manúic óggoi. Hín manúic duniyait uddá no tákon sa. Ze buzí faijjé híte, añáttu hóraf ókkol ówa forer, ar zonor maraiyó giya forer, añár moksúd ekkán, añárar maa bóinoré fit baádi, añáráttu Mok loi gom ówa forer. Mane, uçé maa bóinoré lagai di, maa bóinoré zena gorer. Añáráttu bóle Mok loi gom ówa forer. Héttin aré begairot. Hín insánor saráng uttú dói manúic hín. Buijjó né? Héndilla hotá hoó de hín insánor saráng uttú dói. Añáráttu Tuñí óile añáre hoijja diyé, tuñí óile añáre maramari diyé, tuñí óile añáre bái bái. Ek zat, ek koum, ek dhuar bañc, ek decór, ek góror. Arkanor óile héen no né? Héen ódde óile tuñí óile añáre hoijja diyé, tuñí óile añáre maramari diyé, yían honó dhoóñr hotá no. Mor bazi ókkol, yían estirin sára ekkán hotá yá. Añára híanolla báiyere báiye kúni gorí duniyaittú hótom gorí didé. Lékin añáráre duniyaittú hótom gorí dibá honnúa? Duniyai maze zane táile óibo né? Íba Mok, Mok no né, Mok adde Bormá no né? Bekkúnottú miliyaré yá ki gorá foredde? Tuñí óile añáre hoóñtte ekkán matamati di, hoijja di, híyan añára dhoóñr buzí boi táki. Añárar dóilla obuz koum, ozaitta koum, duniyait uddú nái. Añára Rohingyar dóilla, buijjó né? Añára híyanoré dhoóñr buzí. Lékin añáráre duniyair mazé dhoóñr goijjé dé, bonnamot felaiyé dé añáráre, sairó mikkár mazé añáráre niróc felaiyé dé hone? Bormar zalem Mok adde zalem hókumot íne. Añárattú híin loi ek kattho óiyaré keén loi no fare hén hoiyaré, bekkún uggúa óiyaré, añára Sangzafán zailé Arkanor zobinor mazé Allah billa Mok loiyaré lorai gorá no foribó yá. Kemottí zodi Sangdara farar goi hén hoilé, zendilla tará Uruccul faraibá Bangladec zobinot, héndilla zodi ettú Sangdara bana háñçi zar goi hén hoilé Mok dáibo goi. Arkanottú híin loi lorai gorá no foribó ar. Allar kosóm no foribó lorai gorá. Dáibo goi dé Mok. Buijjó né? Tuáñráre ziín zati futi Mok asé, híine tuáñrár uore suk tulí no saibo. Tará honó tuáñrár loi hoijja no gorér héçe. Gorédde beggún báca Moke. Híine tuaidde no faibo dé zaibo dé. Maradde no foribó. Arkan yían loite héto din lage. Héeñkken duniyai mazé doulot ola bointo no sa koum añárar híine. Héeñkken ijjot no sine duniyai yíanor mazé. Héeñkken duniyair somajot goilto no sa. Mor báiyain, Allar dorbaror mazé zate Allar adoror bointo no sa. Há bái diyé dé Allaye añáráre direct Rohingya zati hoó de íbaré kula hale mujahid banaito mone hoiyé dé, Allattú kula dec dito mone hoiyé dé, kula haloré mujahid banaito mone hoiyé dé, hétolla Allaye añáráre yián ani diyé diya. Sual tará jonnot dibolla mone hoiyé dé Allattú añáráre. E zaga yián koum iín añárar gín no buzé. Banar Rohingya buli nam di di koum ezzone ezzone bison, ezzone ezzone mari felon, dec bidecor mazé bonnamot bonnamot tákon, ziyólot kessú mori zon goi, foñte gaçe kessú mori goi, ezzone ezzone zogarai don, ezzone ezzone mari felon, bormaci goron, suri goron, dahati goron, kula hale santarak boinne de híin fura duniyair mazé Rohingya ezzat. Sairi mikkár mazé. Hóraf mazé, buijjó né? Onora sáf gorí buzí sógoi. Duniyair mazé Islamor din kobul goijjó de, Islamor feçottún óiyaré Saudi Arabor zobinor mazé tuáñra neçor mazé dekór de noni halot keéngorí azad goijjé de yián añárar nobi ókkole, ítarar hobor dekór, ítarar giya dekór. Hozar házar kuthi e sukor raijjo. Tuñí hobor gonito sailé goni ur gorí no fare, tuáñr átor ol zendilla endilla. Híin hobor híin, ítarare ki hobor di faijjé né, eçe sáf gorí? Fattór ude ude ere diyé de. Híin halla cóhid óiye de híin añárálla. Aijja añára Islami dinot feçot kiyólla óiye de, nobi ókkole gór no sai, bou fuain no sai, kessú no sai, ere tará Allar hókum maniyaré jihad gorí, héndilla gorí dec yiánoré azad goijjé de Arkanor giya, Saudi Arabor zobin yián. Añár báiyain, buijjó né? Aijja híyanolla añára musolman buli hoiyaré duniyair mazé tái faijjí de. Buijjó né? Aijja añára hé nobir ókkolor ummot no né? Híin koum híin añára híin no buzí híin. Buijjó né? Bas jahanname, jahanname dhubibó de baade honó rasta nái koum añára híinottú. Zeto ebadot goríba gorógoi duniyair uore táki, zeto dóilla goríba gorógoi, tuáñrattú dec Allarottú diyé né, híyanor sual, e sualor juab de honíkka di no faribó. E sualor juab honíkka di no faribó. Bekkúne jahannamor ham gorí zadde eçe. Suru dhahaiti, bormaci, mari felon, haçi felon híin. Dec nai de nai, decolla jihad goitté jihad no gorér. Allar dorbar mazé honó juab sualor hísab nai eçe. Maa boin haçi félaiye, maa boinoré zena goijjé, gura zudor zadu haçi félaiye, oikká goijjé. Bekkún hácor kiyamotor maçor mazé bekkún goba. Añáttu bái no accíl, añáttu baf no accíl, Allar loiyaré sual goríbo de ítara. Cúddora aiyaré. Gura gura juan juan boinaindóre zena goijjé de bekkún aibó cúddora. Buijjó né? Añáttu bái no accíl, añáráre Mogoré lagai di giyé goi, añáttu baf no accíl, añáttu aijja faijja no accíl, añáttu dec itta no accíl. Eçé zuar honó alemor dó héçe sualor juab dibolla honikka nai. Ze aleme buzí faijjé hétolla hé aleme hín boyan gorédde. Ze aleme hín foijjé, ze aleme hínoré dhorar, Allar dorbar zuab di no faribó de, hétolla alemine ar kessú zaire mujahidin ókkol or goi, ar kessúye waz gorédde. Hotá buijjó né? Ar kessú alem buli hoiyére zalem boni giyói de hodún asé. Buijjó né? Íin ekkuare jahannamor dargua bonibó de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.